Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Un mu kba a Sranan fu kon broiti plastic sani wan leisi, dan un trowe en meki a doro pe a no mus doro. Na so Masra Leslie Ramdhani, governor gi a diep zuidelijk Caribisch gebied fu Rotary e taki. Ramdhani taki fu di Rotary na wan orga di wani taki a milieu fu mi nanga yu mu tan krin, dan den wani wroko na a pistori disi. A bigiman disi ben fisiti presidenti Chandrikapersad Santokhi fu taki abra den tori disi. Den yongu boi fu wi U17 di e plei a bal, national team, ready fu go plei a CONCACAF voetbal na Guatemala. Owktu a pluga disi leki den wan di go na en fesi, balman fu dorosei kondre di abi wan Sranan bakagron kon kraka a team disi. A national U17 pluga disi wini fu a U20 fu Robin Hood nanga 3-0. Den CONCACAF wega e prei fu eri fu go miti 2 ten nanga 6 februari. Sranan de na ini Pool H makandra nanga Haiti, Honduras nanga El Salvador. A EU e kraka sma di de e libi na ini den Guyana, Sranan Guyana nanga Frans Guyana, di abi tranga fanowdu, den libi de a ini anu fu san a busi e gi. Sranan kisi 5 milyun dala pe a no skrifi poti na ondro a dokumenti dati a tapu 7 februari di psa de. Den wan di poti a no skrifi na ondro a dokumenti disi na EU nanga a Frans Bureau fu Lolo Sani kon na fesi, Frans Bureau voor Ontwikkelingsobun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.